Уһатын муҥҥа утуйарын кытта, мурун тыаҕа буччугунуурун кытта, бытар тис бытаһын чэҥэрэх харах чэҥэрэкээн. Куйбах кутурук кутуйа ордутуттан ойон таҕыста. Оо бу диэки одуулаата, ити бу диэки иһиллээтэ. Үчүгэс сыта биллэ, ас сытын араарда, үчүгэс сыкка үөрдэ. Хоту сыттырыйда, муннук аайы мукуруйда, хаҥас диэки хачыраата, ас тобоҕун ылан аһаабытынан барда, лэппиэскэ тоҕон ылан эбиибитинэн барда, бурдук тохтуута буолбутунан барда, иһит кирин киирбитинэн барда. Оҕо тотто, дьоло улаатта, Түүнэ да күөнэҕэ буолла.